My thoughts will never be shut up. I got an empire of emotions causing me cruising in my go-kart. I'm Wario when I'm in Mario Kart. Me oleme siis lennuki crashi üle elanud. Jah, Stranded Deep Park hakkas ka nii, et me lasime lennuki crashi üle. Aga... Noh. See näeb parem välja. Huvitavam ka. Aga nii, alguses ma pean endale siin... esiteks selle välja tõmbama käest. Mingi metall on käes kinni lihtsalt. Jube. Nii. Ai, nüüd kark alla. Nii, ja meie esimene objektiv on arvatavasti... Jep, pean shelterit leidma. Lennuk on seal, millega me crashisime ja me oleme kusagil raviinis kinni. Ma saan nüüd asju siin korjata. Aa, saan, okei. Korm kõik mandi ülesse. Korm mingi... Ai. Oksasi kõike sellised asju. Kloffi, medkiti, siit võtame kindlasti mandi kaasa. Study your treatments and learn to triage. Okei, noh, see näitab kuradi medkitele kasutamist asju. Nii, fire, provides heat, water, food protection, use a campfire option and radical menu. Okei. Kui ma mäletaks... Ei. Ma mäletan, millega see radical menu lahti tuli. Ma olen seda mängu natukene mänginud, sellepärast ma tean, kuidas see algus siin käib. Space. Nii, me peame tegema camp fire ja me peame rohelise kohaks. Voh. Nii. Chance of success on 75%, kui me niimoodi paneme. Ja... Ja paame selle. See fire startib 75% võimaluse, et see läheb tööle ja siis 25% ei lähe tööle. Ja kui läheb tööle, siis ma viskan rohkem puitu juurde ja ma loodan, et ma siin kohe nokki ei kukku. Masendab, kui kaua aega võtab. Nii. Okei, vist saame tulele. Nii, add fuel. Nüüd noh, 2 tundi. Ja ma lähen toon veel rohkem mingi stiks ja sellised asju. Et me saaksime selle lõkke kauemaks põlema panna. Lõhume selle cardboard boxi ära. Väsitame ennast täiega sellega muidugi. Ja kui me vaitame täebises hall keskel, te näete, mis... Kuidas on mul elude asjadega ja nii edasi. Sööki ja nii edasi kõik. Okei, võtame paar tikukest asjakest veel, mis me siit leiame. Ja rohkem, mis hetkel ei tundu olevat. Nii, I'm gonna bleed out soon. Noh, see oleks küll väga tore kõjas olla. Aga... Lähme siin lõkke juurde. Treatment. Okei. Cloth. Vaata, ma siin meedse. Kus mu meedsed on siin? Nii, bandagime enda käe ära. Nii. Aa, ma see lükkada. Nii, ja selline meie esimene öö siis oligi. Ja siin mängus mingit ehitamist asju ole, kahjuks. Kuna see on siis ka selline rohkem story kui mõeldud ja nii edasi. Nii. Status your early warning system, when you bring up quick stats. Jääb, mul on juua täiega vaja. Seega...
korjame siit manti veel, nii palju kui me leiame siit ümber ringi, seal mingi kastikesed. Looks like debris from the crash site above. Nii, break. Väsitame ennast aega sellega, läheb külma, hakkab ka muidugi. Tikke. Nii, mis siit metal konteineris saab, võiks midagi AMR süüa sellist kraami. Disinfectant, kui ma mingi haava kuradi puhastada tahan. Oh, accelerant. Et kui lõket on kusagil faktab kohast püsti panna, siis saan. Okei, okay, seal on siis see lennuki crash. Ja siin tunnub, et rohkem vist manti vist ei ole, või äkki neid saab siin woodparke. Saaksin selle branchi murda, aga ma ei hakka väga. Tegu lihtsalt nii palju materjali kaasa, kui me saame siin. Ja siis paneme lõkkavasti püsti. Mart, ma kasutan seda accelerantiks, eks selleks kiiremini. Nii. Paneme paperiga. Ja bookiga. See võtab jälle siin veidikan aega, et see tööle läheks. Ja siis me peame selle lõkke piisavalt suureks tegema, et me saaksime nii-öelda vett keeta või siis nii-öelda lund sulatada ja siis selle vee ära keeta, siis et ma juua saaksin seda. Et selles mängus ongi see, et sa pead enda seda environmenti pidevalt kasutama. Et näiteks, sul on janu, paned lõkke püsti, sulatad natukene lund ja korras. Ja no muidugi mul on kõik need veetabletid ka, et ma saan puhast vette handel põhimõtteliselt. Nii, see kestab 13 minutit. Nii ja lisame fuuli. Okei, sellest võibolla piisab. Teeme 3 liitrit vett. Ma loodan, et sellest lõkkest piisab. Ai, no ütleme, et napikalt. Nii, ja paneme need stiksid asjad ka kõik siia juurde. Ja siis... sellest veest keedame ära 1 liitri umbes. Sellest peaks viisama, et me saaksime endal kõhu ja maa täis põhimõtteliselt vett. Nii, teeme inventori söök, see on keedetud vesi. Joome. Oja, 1 liiter ongi täpselt ideaalne, et saada kõht täis. Ja sööme selle ära. Sööme kõhud asjad täis ka siin ilusti. Ja siis kui me nokki kukkume, siis on... Nii, sain infectioni. Mul peaks olema seda isegi. Inventory, medical, apply, nii, antiseptik. Puhastasin haava ära. Nii. I need to rest up. Ja teine päev. Alguses ongi see selline aeglane, et ma üritan ennast terveks saada siin ja nii edasi. The weather's turning bad. Ja siis I need a good long fire to keep from freezing to death. Ei, hiljem lähengi, hakkabki neil sest õige store element. Greenball on palju, nii palju, et ma saan siin isegi kiiremini ringi liikuda, et ma pean siin mingi mähkima ringi. Kuradi, mul on teise asju, oho. Great. Juba hakkab külm, hakkan elluse kaotama. If I don't have enough firewood to last the night. Nii, siin paremal üleval nurgas näitab ka siis kui kaugel on päev ja on öö. Siin täält on üsna palju ka õhtul mängimist. Kuna RNG ei ole meie poolt. Nii-öelda story elementi mõttes ka. Lõume selle branch ära. Need stiksid annavad mingi pool tundi. Seda tulekest juurde mulle selline tunne. Lõhume selle ka ära. Võtamegi kaase, sitaks palju seda. Kuigi stiksid anna pealt üldsegi palju seda. Firefoodid anna toigu palju.
ilm läheb aina halvemaks praegult, mis on väga halb. Nii, kasutame selle accelerandi ära. Nii, add fuel. Aga ma võiksin tegelikult ka vette lund sulatada. Ai, ma tean. Ma keedan selle vee ära, mis mul siin veel keetmat on. Siis mul on endal parem. Hiljem on vähemalt parem. Nii, foodi mul kahjuks vist midagi ole selline tunne. Minu meelest vist mul ei ole üldse süüa. Jep, ainult vett on mul. Okei, suva. Imbume siin juures. Vaame lihtsalt kõik ära. Voh. Warm up before I freeze to death. 60 kraad... Ah, 60 kraadi kütab välja see. No. Materjali mul tegelikult sitaks on. See on tulealustaja tikke on mul täiega palju. Siin ma pean tegelikult enda backpacki kaaluga tegelema. Okei, siin mul on tegelikult vaja riided ka üles soojendada. Kas ma mõtlengi, et sellest ära siin. Kuna see niigi pärast kütab üsna palju. Nii. Ja siis see mäng on selline, et sa pead nagu natuke reaalselt ka mõtlema. Ehk siis... noh, märjad riidad sellest ära. Jahtuvad tulega ära siin. Nii. Where? Nii, see ja see. Noh, pane selga see nüüd. Nii, kas mul rohkem jälegi hakkab, tundub, et jälle. Nii, your ears are your best survival tool. Pay attention to your surroundings and you might clean bla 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 bla. Bird of crows circling animal carcass. Aha, jah. Ehk siis need ja. Damn it. So, it was a hell of a storm last night. Blew that tree clean over. Seal on see karkass. Põder. Võtame selle põdra liha ja... Aamen. Mingi kastid. Saaks lootida. Ma ei võta, kas siit saab. Vist ei saanud. Locked. Ma nüüd ta näitab seda... Katsin ja kuidas kõik algas. Jack Rabbit Remote Transport, McKenzie speaking. Well, slow down, Maureen. What are you talking about? It's okay, Maureen. I've got it from here. Hello, Will. What are you doing here? It's been a while, I know. Yeah. Years. I haven't heard from you since... I know. And I wouldn't be here if it weren't important. Well... What brings you... I mean... Are you sick? No. No, not me. But I need to get to someone who is. Right. So you're still a doctor? Yes, I'm still a doctor. I thought that after... Why are you here? I need your help. There's an isolated community in the northern part of Great Bear. Someone there is very sick. Great Bear? There's nothing there anymore. Not since... I know. But I have to get there. Still trying to save the world, huh? Somebody has to. What's that supposed to mean? McKenzie... Will... I didn't come here to fight about the past.
I need a pilot to take me somewhere remote. Someone who won't ask too many questions. Someone I can trust. Wait, questions? Astrid, are you in trouble? Are you gonna help me or not? What's in the case? See, there's that thing about no questions, remember? What's in the case, Astrid? No questions. Look, the weather out there is bad. Bad. When it's getting worse. You walk in here after years. I could have been dead. You could have been. And then you show up and you want me to just risk my life flying into the middle of the great northern nowhere to deliver you in some mystery metal case to some remote wilderness outpost. All because you walked in here and asked me to? Yes. Astrid, you can't bring him back. This isn't about that. I know how hard it's been. No. You don't know, Mackenzie. You don't know anything. You don't think I feel it too? Are you gonna take me or not? The longer I wait, the worse it'll get. Damn it. I don't have time for this. Wait. The worse what will get? Why do I have a feeling you're not talking about the weather? Because I'm not. Throw your bags in the plane. I'll get started on pre-flight. Better buckle up tight, because it's gonna be a rough ride. Ja siis see Astrid oli vist nii-öelda mu naine. Oli mu naine. Ja siis keegi sai surma vist. Astrid was ready to die for it. I hope she hasn't already died for it. Okei. Tahaks lootida, aga ei saa seda kätte. Vana aja. Tõmbame selle selga. Firewood asja kõike ka vaja. I could probably climb that. This carcass could save my life. This doesn't look too good, but what choice do I have? Nii, kui palju me lõikame vä? Perse me lõikame. Lõikame sitaks. Ai, aamen. Noh, kaks. Freezing. 2,5 kilo liha lihtsalt. Nii, tõtsi sealt ma saan ronida, aga ma tahan enne süüa ja sooja. Kui ma kuigi ronima edasi lähen. Nii. Mätsutab suud. Anne lõkke veel. Add fuel. Oi, kula. Aamen. Nii, paneme selle kukkime ära siin. Mõnusalt selliselt litsube. Noh, kukkime kõik ära. Enda lihtsam olla ilm. Lõkke jaoks pean puitu ka veel minema korrema. Poolest tundi kestab end see lõkke. Nii, food. Kilo liha läheb lihtsalt. Vett on mul ka isegi. Nii, 0,5 liitrit on vett siis. Aga nüüd me võime sinna ronimisele vaatama minna. Päris kõhtu täis ei saanud sellest kuradi lihast, aga ma saaksin veel kilo sealt võtta samas. Climb. No, okei, nii palju siis sellest meil on nii kuugi. Rose hips, Mother Nature's painkillers. Aha, kibuvitse korreme. Valu vaigestina hakkame kasutama seda. Samas võtame selle viimase kilo liha ära siit. Siis on endal lihtsam olla hiljem. Nii. Saame selle ära kukkida.
No mul on puitu ka vaja, kas siit tahaks kaasa võtta. Kui ma kukungi nagu nokkisin, siis on ütleme, et üsna nukker. Kõik on branchid. Oh, äkki kannatab ära. Äkki kannatab ära. Ma teen tegema vist Artasi kibuitsa teed. Ma arvan. Add fuel. See on nii, kuidas ma tegema, mida ma tegema pean selle jaoks. Ah, siit alt vist on, jah. Mul on veel vaja seda. Kusagil ma nägin, seal üleval rohkem ei olnud. Aga siin all vist kusagil oli. Peal all nurgasest. Siin mingi tavalised põõsad, aga kibuvits oli jah seal just. Ma kaasa kõik, mis näeb. Teda ei saa kaheks kakkida, mis on natuke kurb. Nii, kaheks. No võtame veel siit kaasa. Nüüd ei kaalu ka palju. Nii, siis ma olen sinnes... Oh, äkki kannatab ära. Äkki kannatab ära selle ilma. Äkki. Siis ma panen selle juppe ka selga. Kui ma nüüd siit pinema saan. Add fuel. Tund aega kestab see tuli ainult natuke vähe, aga saab hakkama. Ja mida ma teen nendega selle kibuvitsaga siin. Bandageid saaksin veel teha samas, aga ma ei hakka vist. Nii. Repair trouser. Rose hips. Ma põhimõtteliselt vist teengi mingi kibuvitsa teed endale selline tunne. Jõp, kibuvitsa tee. Ja see läheb meditsiini alla. Longpin anti-inflammatory and pain, naturaalne painkiller on kibuvitse. Ja ma pain, noorane kibuvitsa teed nagu vana mees juba risk. Nii, karakter. Ma saan selle joppe selga panna. See on frozen veel. Okei. Pohvi tõmbame selga selle. Kuna ma see nii kuni tule juures passin, siis on pohvi. Kasutame selle viimase lõkke ära, et äkki me saame selle ära kukkida siin. Ja siis saame endal kõhu täis süüa. Magama veel ei pea, mis on hea. Seega peab ainult sööma. Ai, mul on liha sitta kanti. Aa, ta sööb kent mingi... Ja sellest piisab. Nii. Ai, ma ei tea, siin ei saa vist objekte vaadata, vist või? Deform, ma pean nii palju sööma, kuni mul on kõht täitsa täis, ehk siis ma olen siia tule juurde. Samas ma kuradi võtan natuke pulkasi, lõhun branche. Kuna muidu on jama majas vaata. Siis teab äkki ta viskabki neljanda lööl jälle ennast nokk ära ja siis me ei saagi kui edasi minna lihtsalt. Kasutame selle... kas ma kasutame? Ei kasuta pohvi, saab hakkama. Ja vahet üle kasutame ära, nüüd see võtab jälle siin natukene aega. Ma samas oleks võinud selle accelerandi ära. Oi bla. Sõime selle ära. Kas sellest piisab? Ei piisa, ma pean selle viimase kamaka ka ära sõime. Vähemalt pool sellest, ma arvan, vist. Jep.
No telling what tomorrow will bring. Fucking hell. Näin mä kukun nokki, ärkan artesse hommikul. Ilm võiks normaalne olla. Süüa mul pole. Seega... Okei. What you know can save you. As you learn things about the world leader throughout blah blah blah. Okay, journal. Ehk siis see koht, kus ma vaatasin, mida ma tegema pean. Ja rohkem mantis ja allapallu kukkunud, seda kibuvitsi ma vitsi korjata praegult. Üritame lihtsalt siit raviinist välja saada. Ja see natukene joosta. Only one way to go. Nii, see mängu artstyle, nagu need cutscenid on natuke sellised kahtlased kohas olla. Oh, võtame ära sellised. Cutscenid on natukene imelikud, aga all good. Veel kibu. Oh, võtame veel kaasa, igaks juks. Vaata minutest, kui palju seda on. 32 ja sellest piisab, siis ma saan ühe tee veel teha, isegi kui peaks midagi juhtuma siin kunagi. Nii, vist olen välja saanud. A vee peab ronima. Finally made it. Nii, ja nüüd me olemegi siin täitsa tipus, nii-öelda mäe tipus. Kui pilgu peal äkki siin on mingit manti kusagil. Ah, me oleme nüüd selle lennuki crashi juures vist. Või vrakki juures. See, kui ta pilk peale visata, jah. Et äkki siin on mingit manti veel. Ning wooden crate või midagi sellist, mis aitaks. No nii, katsin jälle. Choices, Mackenzie. Plenty of things you could be doing besides hanging out in your dad's old plane and drinking in the daytime. Hey, we had a lot of good times in this plane. And it's under control. I know, okay? I'm not here to fight, really. I think about him all the time, you know? I know you do. What I did, the choice I made, I did it for us. You don't have to. Let's just not. No. It's important that you hear this. There's things I need to Mackenzie, say. Mackenzie, not now. There's. Just let me tell you. Will, shut up for a second. Something's wrong. That is not good. What's going on? Power's gone. Whole electrical system looks fried. Shit. What's happening? No power means we're going down. Hold tight. Will? Mingi EMP lihtsalt. There must be signs of Astrid around here somewhere. Nii.
My plane. Not sure which of us looks worse. Poor girl. This isn't how things were supposed to end. McKenzie on mun nimi siis. Aga noh, nagu ikka. Tähtsamad asjad enne, ehk siis korjab Stikse. Ja Reclaimed Wood ja Kloppi, kõik sellised teemat. Oi, beef jerky. Ramanti jagub, noh. Stikse. Lennukiga vist jälle see midagi. Peab selle lennukiga naamen. Siin nurga peal jälle mingit secret manti kusagil kukkund. Ta ongi põhimõtteliselt Glof, Reclaimed Wood. Seest võime ka isegi midagi saada veel. Full socks, vestid, noh, enam vähem juba. Aga kas see on mu seljas nüüd ära? Ei ole ikka veel, fuck. Okei, okay, ma kuradi... Lõkkad püsti teen siin kusagil. Okei. Okay. Knowledge. Ja ma saan ka joosta. See on natukene kiirem liikuda, aga... Ta on natukene eksplorida ka siin ringi. Kuna see siiski survival. Ja ma ei võtnud kõige kergemata raskus astmet, seega... Siin võib juhtuda sellised asjad, et ma lambis suurin ära ja et mul oli piisalt materjali ja nii edasi. Nüüd läks siit ka edasi. Jänesed. Aim through and you won't go hungry. You can pick up hobbits. Kuradi hakka nüüd nende kividega, kuradi mingi jäneseid antima. Jees, kus sa võtab mingi 6 aastat aega nii kui nii. Oh jah. Oi, bla. Kumbi! Näh, aamen. Pole ühtegi kivi enam. Ma rest peangi siin kuradi... Someone's been here recently. Could it have been Astrid? Muidugi. Need kivid saavad nii ruttu otsa masendav. Täiesti jube. Ligidale ka sa ei saa ka neile minna kuradi. Ma korran lihtsalt hunniku kive kokku endale. Nii. Tuleb. Ma üritan aru saada, kuidas see viskab. Nii pöial. Või saan aru ka, kuidas see vend viskab. Viskamine nii lappes siin. Kuradi, kuna ma, mul on iPhone firm, ei, ma ei taha seda ära kasutada, ma olen lihtsalt selle siin põlema. Ja loodame, et mingi, keegi jookseb siia lõkkesse lihtsalt, noh. Come on, come on! Nii. Fire is life out here. Fire is life out here. Never mind. Ma tahtsin
ütled, see ka põleb, see ka põleb masendav. Kus on kõik enesed nüüd? Nii. Pärjalt, ei näe mitte ühtegi siin enam. Ja ta viskub kuidagi niimoodi. Muidugi. Ma vihkan seal mänguma. Libu. Või väga mul süüa on vaja, väga. Ma olen halb inimene. Ma olen väga halb inimene. Ma olen väga, väga, väga halb inimene. Enam halvemat inimest ei saa ollagi. Kui mina. Nii, selles on me tehtud. Nüüd me võime isegi kuradi... Noh. Süüa. Kukime, et... Ai, perse. See lõkke lõppes ära. Oh, palju parem. Ja kukime seal teise liha osakse ka ära, siis me saame edasi liikuda lõpuks. Lõpuks saame edasi liikuda siis. Nii, kuidas mul veesituatsiooniga on? Sitaks isegi. Rabbit karkass. Mul on vaja. Aamen sinuga. Nagu ma ei saa liha võtta, haidi sa võtta ja katti pole ka, milleks see kattil see vajalik on, mina ei tea. Igast tahes tund aega kestab veel, aga ma lähen edasi. Vaat, kust edasi saab üldse. Oot. Sinna suunas arvatavasti, kuna seal on kuradi need varesed. Must be a way to get up there. Ronime siit üles, raisk.